Убастыр кихибит, үтүө сүбэһиппит Николай Ефимович. Ойор күннээх ортодойдуга киһи буолан килбэйэн, саха буолан салаллан, сетте уон бэһис кыыдаан кыһын кырпай хаарын тоҕо кэһэн, дьоһун мааны олоҕу олорон кэлбиккинэн биһиги астынабыт, эйигинэн киэн туттабыт. Улуу киһибит Дмитрий Конович Сипсеп соруном оллоон, аян тутан хаалларбыт түмэллэрин сайдыытыгар, ис сүрэххиттэн кыһаллаҕын баай материалларынан хаҥырыгар үлэлэһэҕин. Күндү киһибит, санааргыыр санньыар буолума, хомойор хоргутар диэни билимэ, килбиэннээх киэн халлааның өрүн күнэ өлбөрбөтүн, добун мэҥэ халлааның хараҥа былытынан халыйбатын, ыары ыалласпатын, кырдьыы кыттыспатын, чэгиэн чэбдик буол, дойдуң мөйttäэх салгына үрдүк мэҥэ халлаана, аламай маҥан күнэ санааҕын минниттин, үйэҕин уһаттын, санаабытыҥ сатаннын, толкуйдаабытын тобуллан истин, аймак дьонуң ытыктабылынан, билэр дьонуң биһирибилинэн, ыччатыҥ сылаас тапталынан, санааң сандаардын, үйөҥ уһаатын, үлэҕэр ситиһии эҥэрдэстин олоххор дьол соргу тосхойдун, тэрээһиниҥ үрдээтин, дьаһалыҥ сайыннын